Misissorluagassarput una. Innuttaasut akuersissumik peqqaanngikkaluarlutik ujaqqanik pinnersaasiassanik katersisinnaalissapput. Ujaraqarpoq soorlu diamantit, rubinit, safirit, smaragdit. Tamakkua akuersissuteqarani nunaminngaanniilluunniit tigoqqusaanngilagut. Naalakkersuisulli pilersaarutaat piviusunngussappat tamanna ukiortaamiit inerteqqutaajunnaassaaq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Aatsitassarsiornerup silarsuaaniit aamma aallarniuteqassaagut, tassa Nuna Minerals A/S-imit akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarnera Nunatta Eqqartuessiuunneqarfianiit atorunnaarsinneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup ukiorpassuarni pisortarisimasaata Ole Kristiansenip Nuna Minerals akiliisinnaajunnaarneranik nalunaaruteqarnissaa aasaq manna kissaatigaa. KNR-illu tusarfiit naapertorlugit Ole Kristiansen Nuna Mineralsimit 2 millioner koruunit sinnerlugit pisassaqarpoq. Akiligassaqarfigineqartut qularnaveeqqutitigut qularnaarisimanngitsut 40 procentinit amerlanerit akiitsut akilerneqarnissaat pillugit aaqqiissuteqartoqarnissaa tapersersorlugu nalunaarsimanerat Nunatta Eqqartuessiuunneqarfiata akiliisinnaajunnaarnerup atorunnaarsinneqarneranut tunngavilersuutigaa. Nuna Minerals isumaqatigiissiornissamut qanoq piffissalersorneqartiginissaa Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivimmiit maanna aalajangerneqartussanngorpoq. Suli aatsitassarsiornerup silarsuaniiginnarallassaagut. Innuttaasut annikitsunik aatsitassarsiorsinnaanerat, tassa ujaqqanik erlinnartunik katersisinnaanerat, januaarip aallaqqaataaniit pisinnaanngornissaa qanilliallappoq. Imaappoq pinngortitamiitillutit ujaqqanik pinnersaasiassanik nassaaruit sumiikkaluaruilluunniit tiguinnarsinnaalissavat. Matumani ujaqqat nalingi 100.000 koruunit tungaanut killigitinneqassallutik. Naleqarnerusumimmi katersoqarsimappat inuussutissarsiutigalugu katersuinertut nalilerneqassaaq. Ujaqqanillu pinnersaasiassanik kisermaassillutik nunaminertanik pissarsisimasut akuersisimanngippata sumiiffimmi katersisoqarsinnaanavianngilaq. Tassa uuma inatsisip imarivaa aatsitassarsiortut, annikitsumik aatsitassarsiortut periarfissaqalersinnerullutigit, pisariaqartikkamikku aamma apeqquteqaateqarfiginikuugamik arlaleriarlutik periarfissat annertulisassallugit, taamaammat tusaallugit iliuuseqarpugut massakkut. Sooruna piffissanngorsimasoq? Tassa ineriartuinnaavikkami aamma nunarput aammalu periarfissat arlarinngornikuullutik. Taamaammat aamma pisariaqarpoq nunatsinni annikitsumik aatsitassarsiortut periarfissat annertulisassallugit. Aatsitassanik akisuunik taaneqartartunik katersinissamut inerteqquteqarnerup atorunnaarsinneqarnera, imaluunniit atorunnaarsinniarneqarnera, Nuummi ujaqqerituut peqatigiiffianiit nuannaarutigineqarpoq. Misissorluagassarput una. Innuttaasut akuersissuteqanngitsut asimi ujaqqanik akisuunik soorlu rubininik diamantinillu katersisinnaatitaanngillat. Tamannali inatsisitigut ammaanniarneqarnera ujaqqerituunik nuannaarutigineqarpoq. Imaakkami massakkut inatsisit malissagaanni ujaraqarpoq soorlu diamantit, rubinit, safirit, smaragdit. Tamakkua akuersissuteqarani nunaminngaanniilluunniit tigoqqusaanngilagut. Ukua akuerisaapput. Ilannguaq Lennart Olsen Nuummi ujaqqerituut peqatigiiffiani siulittaasuunermi saniatigut annikitsumik aatsitassarsiornissamut akuersissuteqarpoq qalluisarlunilu. Ice Cold Gemsimi pisortaalluni. Nuuk Kujataani aana Qeqertarsuatsiaat, taava eqqannguani maani uanga aana akuersissuteqarfiga. Ilannguaq Lennart Olsen nunaminertani akuersissutinik peqarami inatsit nutaaq atuutilerpat atukkiussinissamut pisinnaatitaaffeqarnerulissaaq. Periarfissaanikuunngilaq soorlu illit nunaqqatikkaluunniit arlat uanga qaaqqusinnaallugit ujaqqanik katersorusukkussi takanna. Taanna periarfissaanikuunngilaq. Taanna periarfissaalissaaq massakkut akuerissappassuk. Taannalu ajunngitsutut isigivarput. Una mikisertaa. Annikitsumik aatsitassarsiornissamut akuersissuteqarfigisani sumiiffiit marluk takutippai. Pikani, pikani. Aana allumersat. Allallu sumiiffinni taakkunani aatsitassarsiorusuttut qalluisinnaanerlutik aperissappata ima akissuteqassamaarpoq. Apeqqutaavoq kikkuunersut, nunaqqatigiukkit, kalaaleqatigiukkit, akuerissavakka. Soorunami uanga putulianni ajoqusersussanngilaannga. Taanna iluarivallaarnavianngilara kisianni tikilluaqqusaakutsoorput ajoqusersunngikkuninnga uanga putulianni. Kisianni allamiusuuppata naamiissavakka. Ujaqqerituut siunnersuut tupinnanngitsumik tikilluaqqugaat aamma Inatsisartuni ilaasortat siunnersuummik ilassinilluarput. Siunnersuulli allannguuteqartinneqaqqaalaassaaq. Siunnersuutip sinaakkusissaa uani illumi ilusilersorneqassaaq. Siunnersuullu iluamik akerlerneqarani tikilluaqquneqarpoq. Tassa uunga aallaavittut pitsanngorsaatit iluarivagut taamaammat aamma taama isikkoqartillugu akuerivarput. Tassa uagut tunngaviatigut isumaqatigiikuttoorparput tassani nunaqavissut periarfissinneqalermata nammineerlutik katersisinnaanermut aammalu avammut anissisinnaanermut periarfissaq taanna ammarneqartussanngormat. Inatsisissatut siunnersuutigineqartoq toqqaannartumik akuerineqanngilaq. Taamaalilluni inatsisissatut siunnersuut ataatsimiititaliami oqaluuserineqaqqaarluni aatsaat aappassaarneerneqassalluni. Tassa tunngavisumik iluaqaarput. Kisianni eqqartugassaqarpoq. Una annertoorujussuugami sammineqartoq. Taamaammallu aamma peqqissaaffaarissumik taanna suliarineqartariaqarmat ataatsimiititaliami ingerlateqqipparput. Soorunami Kalaallit Nunaminni taamatut arlaannik aatsitassami piiaaniaruni aamma siullertut tassa inissisimasariaqarpoq nammineq inuussutissarsiutigalugu taamatut piumasaqarnermini ila aporfissalersuinnarsinnaanngilarput nunaqavissoq, taamaattumik paaseqatigiinnissaq siullerpaat tuoqinerparput. Allaqqavoq taakkua suliffeqarferujussuit kisermaassussaataasut aatsaat akuersinerisigut periarfissinneqarsinnaasut nunaqavissut. Taanna uagut isumaqarpugut killermut sammisariaqartoq. Pingaarnerpaatulli ataatsimoorfiusoq kissaavoq. Tassa siullermik pitsaaqutinngorpoq. Maannakkut soorlu pinnersaasiassanik taaneqartartut imaluunniit ujaqqat akisunertut taanna immikkut isiginiarneqarunnaarluni kisianni innuttaasut piumasut qaqqamik pisunnerminni nassaamminnik tigusiinnarsinnaalerput taanna immikkut akuersissummik pinngikkaluarlutik. Innuttaasut ajornannginnerusumik ujaqqanik aammalu immaqa pinnersaasiassanik katersinnaanerusut tassani tassa periarfissinneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuut novembarimi pingajussaaneerneqarluni akuerineqartussaassaaq, akuerineqassagunilu januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilissalluni. Tunup avannaani Citronen-fjordimi aatsitassarsiulernissaq pillugu EPA-mik, tassa sunniutissat iluaqutissallu pillugit isumaqatigiissummik, borgmesterit sisamaasut tamarmik, Naalakkersuisut aatsitassarsiorfimmillu ingerlatsisussaq Iron Park A/S atsioqatigiipput. Isumaqatigiissut imaqarpoq aatsitassarsiornermik suliniummi kalaallit peqataatinneqarnissaat, soorlu ilaatigut mekanikerit, innaallagisserisut, assaassutinik aqutsisut kiisalu allaffimmi suliallit aatsitassarsiorfimmi immikkuullarissumi sulinermik ilinniagaqartitsinermik aaqqissuussoqartassalluni. Aasianni angut 30-nik ukiulik aasaq juunimi aallaasersornini ukiunik sisamanik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngussutigaa. Aasianni juunimi ilinniarnertuunngortut nasartarneranut atatillugu feestialaarnermi aallaasersorneq pivoq. Angut ulloq taanna siusinnerusukkut feesteqataasimasoq qoortuumik illup kateriffiusup tungaanut arlaleriarluni eqqarsimavoq. Aallaasersornermi iluatsitsinerinnakkut ajoqusertoqaranilu toqusoqanngilaq. Unnerluutigineqartup inuit arlallit ulorianartorsiortippai, taamaammat angutip pineqaatissinneqarnera naammagisimaarparput. Politikommissæriugallartoq Aasianni Qaasuitsup Politianeersoq Arne Sandgreen Reimer allappoq. Aalisarnermut tunngasumik imaluunniit tunngasunut saqqummersitsinersuaq Polarfish 2016 Sisimiuni sapaatip akunnera naanerani pisoq saariartigu. Saqqummersitsinersuaq aatsaat taama ornigarneqarluartigaaq, tassa 1762-inik aqqusaarneqarmat. Suliffeqarfiit 54-it saqqummersitsinermi ilaapput. Nutaarsiassallu ilagaat umiatsiaaraq nunatsinnut naleqqussarneqarsimasoq. Saqqummersitsiviit pisarnertut sorpassuarnik nutaarsiassaqarfiupput, paasissutissallu kingulliit nutaat saqqummersitseqataasuniit alakkaasunut oqaluttuarineqartarput. Umiatsiaaraqatik taarsersorumikkit assut pitsaanerusunik soorunami alertorissaarneruni ajunnginnerusumik aalisartussaammat ila tamakkua taarsersorumikkit. Silamiipput umiatsiaaqqat arlallit misissuataarneqarsinnaasut, taakkulu akornanniippoq Sander 600 nunatsinnut naleqqussarlugu sananeqartalersimasoq. Kujaava 24 millimeterimik rustfriimik aamma mattoqqusigaavoq. Taamaalillunilu soorlu sikusiornerni allanullu iluaqutaasussaavoq. Umiatsiaaraq Sisimiuni, Kangaamiuni, Maniitsumi, Napasumi, Atammimmi Nuummilu misiligarneqarpoq. Atuisullu umiatsiaaraq atortuilu nalilersuiffigaat. Nalilersuinerit ilimagisatsinni pitsaanerujussuupput. Umiatsiaararsortut KNAPK umiatsiaaraliorfillu suleqatigiillutik suli naleqqussaapput, tullissaalu atuisut kissaataat malillugu nutarterneqarsimassaaq. Akornutini soorunami aaqqitassanik uparuaasarput atuisut, namminermi taakku atuisuugamik aamma taakku aaqqinniarneqassapput. Umiatsiaaqqap atortulersugaanera atuisussap aamma nammineq ilusilersueqataaffigisinnaavaa. Aquutaasiuarneratigut amuarfiit sumiissanerinik ila marlunnik ikkuffeqartussaagami amuarfinnut. Saqqummersitsineq aamma niueqatigiiffiusarpoq. Aammali aalisarnerup ullumikkut ineriartornera killiffialu pillugit saqqummiisoqartarlunilu oqallittoqartarpoq aalisartunut allanullumi pingaaruteqartunik. Kisitta aalisakkat ilaat aalajangersaaffigisinnaanngilagut. Tunisassioriaatsit aammalu nioqqutissioriaatsit taava pisisarput piumasaqaataat malinnaaffigineqassappata aaqqissuussinerit imatut ittut pinngitsoorneqarsinnaanngillat, pissarsivigineqarluartaqaarlu aaqqissuup soorlu manna Sisimiuni aaqqissuunneqartartut nalunngilara annertoorujussuarmik pissarsiffigisaraat taama. Aamma atuisut nunatsinniittut ineriartornermut malinnaatillugu taamatut saqqummersitsineq pingaarutilerujussuuvoq. Aammalu taamaattuartoqarnissaa tamaani kaammattuutigineq. Aalisarnermut tunngassuteqartunik saqqummersitsinermi aalisartut Sisimiuneersut, Ilulissaneersut, Maniitsumeersullu peqataapput. Aalisarnermut tunngasunik saqqummersitsineq ukioq allortarlugu aaqqissuunneqartarpoq. Syriami illoqarfimmi Aleppomi pissutsit ajorluinnarput. Illoqarfik pineqartoq pikitsitsinianniit naalakkersuisullu sakkutuuiniit aporaaffiungaatsiartartoq ulluni makkunani aamma qaartartut nerisaqattaarfiuvoq. Qaartartut nerisaqattaarnerni inuinnaat ikinnerpaamik 213 missaanniittut toqutaasimalerput. Taakkunani meeqqat amerlasuut aamma ilaallutik. Tamatuma saniatigut imermik pilersuiniarneq ajornartorsiutigineqarpoq. Innuttaasumik 2 millionit missaanniittut imermik imerneqarsinnaasumik sapaatip akunnerata naanerani pilersorneqarsinnaasimanngillat. Pilersuiniarnerlu iluatsinniarlugu Naalagaaffiit Peqatigiit Syriamut aallartitaat sakkuaakkunnaarnissamik piumasaqaraluarpoq. Sakkuaakkunnaarnerilli sukkut tamaana unitsinneqartuaannartillugit ikiuiniartussanik tikisitsinissaq ajornakusoorluinnartutut isikkoqarpoq. Afrikami nagguaatsut ukiut qulit ingerlanerani 111.000-inik ikileriarsimapput. Tamanna nalunaarusiami nutaami piujuaannartitsinissamik suliaqartuniit IUCN-imeersunniit saqqummiunneqarpoq. Nagguaatsut taama ikileriarsimatiginerinut unioqqutitsillutik isertorlutillu aallaaniartartut pisuunerpaasut nalunaarusiami allaaserineqarpoq. Aallaaniartartummi nagguaatsut tuugaavi akisoorujunngorlugit unioqqutitsillutik tuniniartarpaat. Nagguaatsut ikileriarsimaqisut maanna 415.000-it missaanniissasut nalunaarsorneqarportaaq. Nuummiit Upernaviup tungaanut innuttaasut attaveqaataat pissangorsaarniarneqaleruttorput. Sisamanngormat Tele-Postip Nokiap pigisaanut suliffeqarfimmut Alcatel-Lucentimut atsiorlutik isumaqatigiissuteqarput. Imaatigut kaapili sakkortusaavillu pilersinneqassapput. Nuumminngaanniit. Imaatigut kaapili una Nuumminngaanniit Aasiannut, Maniitsumut aamma Sisimiunut tallineqassaaq. Planerivarput 2017 naaneranit innuttaasunut atulerneqarsinnaassasoq. Saniatigut aamma avannarpasinnerusumi sakkortusaavimmik pilersitsisoqassaaq. Tassa una projekti søkabeliinnaanngilaq. Radiokædeliortussaavugut aamma Aasianninngaanniit Ilulissat tungaanut. Sakkortusaaviit sanassavagut. Imaatigut kaapili uterfigeqqeriarutsigu. Taanna pilersinneqarpat Aasiammiut, Maniitsormiut, Sisimiormiullu flat-rate-taarsinnaanngussapput. Soorlu internetsimut pitsanngornerulertussaassooq, tassami inissaqarnerulertussaagami, søkabelikkoraangami ila internet. Imaatigut kaapililiorniarneq killeqarmat avannarpasinnerusumi sakkortusaaviit pilersinneqassapput. Ilulissat tungaanut søkabelilersinnaannginnatta iluliaqarnermut, taakku iluliat kaapilit ajortissinnaagamikku taava tassani radiokædeliorpugut. Sakkortusaaviilli avannarpasinnerusumi pilersinneqartussat atuutilerpata illoqarfinni pineqartuni internetsikkut attaveqarneq pitsaanerulissaaq. Taavalu aamma Uummannaminngaanniit Upernavik tungaanut radiokædeliortussaavugut, tassa taakku sakkortusaat Qaqeqqaavaniittut. Kaapilip tallineqarnissaanut suliaqartussat Alcatel-Lucentimeersut sisamanngormat atsioqatigineqarput. Taakkulu sulillutik aallartereerput. Uagut assorujussuaq qilanaarpugut atulernissaa una kaapili avannaatungaanut ingerlasoq. Innuttaasunut sunniuteqarluartussaagami taava uagut assut qilanaaqaagut. Imaatigut kaapili Kalaallit Nunatsinnut ukioq 2009-mi pilersinneqaqqaarpoq. Tallineqarnissaalu 2017-imi piareernissaa naatsorsuutigineqarluni. Taavalu malugissutsit saassavagut. Angajoqqaat perorsaaniarnerminnik ajornartorsiuteqartut meeraasalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiat inuusuttut inaat Qaqortumiittoq tallimanngormat pisuunnguallappoq. Inuusuttummi inaanni najugaqartut meerartaasa malugissutsinnut ineriartortissaat atoqqaarfissiorneqarpoq. Meeqqat malugissutsimut ineriartortimmik atuisussat ilinniutissaminnik sungiusartinneqarput. Tasiilameersup Louise Tukulap sisamanik ukiulimmik erneqartup malugissutsimut ineriartortiup meeqqanit atorluarneqarnissaa naatsorsuutigaa. Erninga kajumittoornerani takigakku ilimanarpoq. Inuusuttut inaanni meeqqat angajoqqaallu katillugit 19-it massakkut najugaqarput. Malugissutsimullu ineriartortiik amigaatigisimavaat. Amigaatiginikuugaluarput. Tassa illorsuaq angigaluaqisoq periarfissaluttaratta, tassa imaappoq init soorlu taamatut atorsinnaasagut peqannginnami. Inuusuttut inaanni angajoqqaat pitsaanerusumik perorsaanissaminnik sungiusaatigalutik ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi najugaqartinneqartartut meerartaasa ilikkartinniarnerat uku pinnguaatit atorlugit pitsanngorsarneqarsinnaavoq. Tassa neriuppunga ineriartornerminni ajunnginnerpaamik iluaqutigissagaat. Meeqqanut ikiortagaqartunut suliniutinut pitsaasunut suliniaqatigiiffik Frederiksberg Marienthal Rotary Klub. Sådan en stor check. Meeqqat malugissutsimut inerisaavissaanik tunissuteqartuuvoq. Jeg hørte om det her projekt for halvandet års tid siden. Taamak pilersitsisoqarnissaanik suliniut ukioq ataaseq affarlu matuma siorna tusaqqaarpara. Klubbimi ilaasortat 45 peqatigalugit tamanna oqaluuseraarput. Suliniulli una tapersersuussagipput aalajangiukkatsigu suliniuteqalersimavugut. Massakkullu inernera tulluusimaarutigaa. Ja, men jeg synes jo, det er fantastisk. Jeg har Ajunngilluinnartoq isumaqarpunga. Peqqissaasumut ikiortitut ilinniarsimasuuvunga. Meeqqat sungiusartariallit maani najugaqartut pitsaasumik sungiusarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Suliniut ajunngilluinnarpoq, ukiorpaalunnilu nuannaarutigissagaat isumaqarpunga. Så jeg er sikker på, at det bliver til glæde mange år fremover. Meeqqat malugissusaannut inerisaavimmi timi atorlugu pinnguaatit qanoq atorneqarnissaat inuusuttut inaanni sulisut aamma sungiusartariaqarpaat. Sulisut, inuusuttut inaanni sulisui pikkorissartinneqarpoq taanna ini qanoq imarisaalu atorluarneqassasoq. Massakkut taamatut inissikkatsigu qujamasoqaagut. Angajoqqaat inuusuttut meeraasalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni inuusuttut inaanni sulisut 20-upput. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi septembarip 26-ani Qanorooq. Aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.